Teman-teman, selamat bertemu di DLP Toraja Channel. Saat ini saya berada di rumah duka almarhum Bapak Doktorandus Epsan Boas Den Marua di Malimbu, di mana pada hari ini, Kamis, 12 Januari 2023, dilaksanakan penyerahan tanda duka cita dari pengurus KSP Balo Marendeng dan dilaksanakan upacara PGI cabang Malimbong Balepe dan ibadah penghiburan dari BPK Klasis Malimbong. Teman-teman, inilah momen almarhum Epsan Boas Den Marua. Saya sebagai tim inti. Mari kita saksikan. Kecamatan Malimbong Balepe. Jadi, anna den a'gan susite, aku akan jelaskan nih mengenai pengurus KSP Marendeng. Anna den a'gan rampoi susite den tu tanda pa'uwi mata. Anna sorong lako ahli waris. Iya. Apakah kepada istri atau anak. Ya, jadi, kutole paka tabe' lako kita sola nasang, nala pakan wattu sangattu, la parampoi tu tanda pa'uwi matangki, jomai KSP Marendeng. Jadi, wattu disorong lako KSP Marendeng, nah, parampoi. Kutole mekatabe' rokko rianta massola nasang tu rampo tongkon lan te tarampak kamasussan. Mangkamo napokada Ne' Lembang Nina kumua susi mai to jo KSP Marendeng, jadi ni susi te lalan nola te siulu' ba'tu ambe'. Iatu mintu' hakna dipasule ba'tu disorong lako ahli waris. Apa dolo la dibasa tu sura' keputusan iato. La kupokada sidi'i te diona siulu' ba'tu ambe'. Tabe' kusa'bu' tu sanga madatunna Epson Boas Den Marua. Iate Pak Epson, dadi malute bangki pokada dio KSP Marendeng kumua Pak Epson, misa' duka tim inti dio KSP Marendeng. Pa iate sangapa-apa te tang nabelanamo, disondaimo mendadi ta'mo na dipatim inti saba' dikua tang mibelamo tu male. Iatonna matira'pa to jomai selama mendadi anggota, inang diakui tonganno jo KSP Marendeng kumua iari sai bawa KSP Marendeng inde Rembon sia Malimbong. Ia sempa' petandanni tu KSP Marendeng. Jadi buda-buda tu anggota inde Malimbong sia Rembon, itu kan namanya Salu. Naperkenalkan te almarhum. Iamo pole to lako kamu mintu' rapu masussa. Kikua masussakomi, mapa'di'komi, belanna kamembokoranna inde siulu' ba'tu ambe'. Kami duka dio mai KSP Marendeng inang kirasakan te pa'di' iate, sussa iate, saba' ko kupokadamo nina kumua misa' duka perintis dio KSP Marendeng ungkembangkan itu KSP Marendeng, terutama te inde Rembon na Malimbong. Dadi sangapa-apa temponna mendadi anggota, Tempo mendadi anggota diangka' tim. Na iampa petandanni inde mai Malimbong PKSP Marendeng. Sae lako totemo te dibukka'mo kantor pelayanan tetapna lao Kokkang. Jadi iatu kantoro' te duang taun raka, tallung taun raka dibuka setiap hari. Jadi iatu jomai mitama bangpa ma'kale. Iatu jomai biasa duka saiki inde tetto banua. Tonna ma'kantor lampa ma'kale, ta'pa tu kantor cabang Rembon dibuka, lampa ma'kale, sae duka kan inde tetto banua yang na tarima setoran anggota. Jadi nabenkan te, nabenkan SP Marendeng te to banua, nakua ko, iamo tu to banua tu bisa ni tarima setoran-setoran anggota, tapi ditentukan tu waktunna. Iamo to kukua, inang kapua duka, sia buda duka tu partisipasinna te almarhum lako KSP Marendeng. Napahami duka ia tu disanga te masyarakat. Jadi nakiro nanu kumua inang parang duka ia tu makan KSP Marendeng. Namona perjuangan itu bisa. Jadi bisa daripada itu pelayanan juga. Untuk lepa kukua, kami keluarga besar KSP Marendeng turut merasakan duka yang mendalam yang dialami oleh keluarga atas kepergian orang tua saudara kita yang terkasih, Bapak Edson Boas. Na sitarru'na, belanna susi tu KSP Marendeng, kemudian na den te mai sangadi susinna anggotana, iatu mintu' hakna la dipasulean ahli waris. La disorong lako ahli waris. Jadi, totemo te la dibasa tu surat keputusan pengurus diona simpananna sia santunanna tu la disorong lako ahli waris. Na lako Bapak Siada' diparaku na basa te surat iate. Ia kurre sumanga' tu waktu dibenna. Ta tontong rapa' sangattu kubasa tu dana santunan tu merupakan hakna mo te to la memboko'mo. Tu la natarima ahli waris dako' ba'tu to balu. Apa dolo jomai la kubasa, kipala kumali lako to balu ba'tu ahli waris, na male mai natarimai dako' tu dana santunan. Ya, jadi surat keputusan pengurus Koperasi Simpan Pinjam Marendeng tentang pengembalian simpanan Daperma dan Dakesma. Yang pertama, riwayat hidup, nama lengkap Epsan Boas Denmarua, nomor buku anggota 5700, alamat Sendana, Lingkungan Buttang, Malimbong Balepe. Tempat tanggal lahir, Polmas, 7 November 1958. Tanggal masuk di KSP Marendeng tanggal 20 Januari 2011. Tanggal meninggal tanggal 9 Januari 2023. Meninggal pada usia 64 tahun. Kemudian poin B, simpanan yang dimasukkan sampai tanggal meninggal, simpanan pokok 1 juta, simpanan wajib 3.060.000 rupiah, simpanan marendeng 3.290.900 rupiah. Jadi total simpanan yang dimasukkan sampai tanggal meninggal sebanyak 7.350.900 rupiah. Kemudian poin C, perhitungan Daperma. Iate Daperma ba'tu asuransi jio Marendeng da'dua macam. Den tu disanga Daperma pinjaman, na den tu disanga Daperma simpanan. Iatu Daperma pinjaman, ianna dialami tu susi te naalami to matuanta mo, Pak Epsan, maleki ilangan na denpa tu kewajibanta, nabaya ia asuransi to ba'tu Daperma. Iamoto lako kamu to matuangku sisulu' sola nasang, ianna den mangindan jio Marendeng, dibaya tu asuransinna, ba'tu dikua didapermakan, diasuransikan. Iamo tonna dibaya' 1,75%, mangindan iya. Saba' ianna inde te Kecamatan Malimbung, buda-buda mokomi tu anggota. Iya. Susi te tomatuanta, Pak Etsan, denpa pinjamanna sebanyak 58.622.200 rupiah. Pa iato, ta'mora la umpoissanni to balu ba'tu ahli waris. Ia la nabaya'mo ia asuransi to ba'tu Daperma. Ia ba'tu ianna jolo bang biasa dikua diputikan. Ya, tapi ianna joko koperasita nabaya' ia asuransi ba'tu Daperma. Kemudian Daperma simpanan. Iatu Daperma simpanan, jadi iatu simpananna mina aku pokada 7.350.900 rupiah. Narangnganni pa koperasi to 9.399.968 rupiah. Ya, jadi narangnganni pa koperasi to, jadi den perkalianna inde, jadi semakin masai lan tu simpananta, semakin tinggi tu pengembalianna. Kemudian denpa disanga Dakesma, dana kebersamaan marendeng. Ianna jolo inan senga' den tu sangai dana marinting, den duka tu sangai pa'awe mata. Iatu na Dakesma te napatama te tomatuanta sampai tanggal meninggal sebanyak 910 rupiah. Sehingga iatu Dakesmana sebanyak 17.775.000 rupiah. Jadi den perkalianna. Jadi semakin masai lan, semakin tinggi tu perkalianna. Den tu dikali 15, den dikali 20, den duka tu dikali 25. Sehingga iatu total dana santunan la kiserahkan lako ahli waris sebanyak 32.809.000 rupiah. 32.000.809 rupiah. Jadi lako ahli waris, inde komi mitarima tu dana santunan la naserahkan kepala cawa. Io, umbai susimoto. Pakumbai biasa ni kutana-tana to, ke anu nakumbara dikua mentama anggota, ke medengkomi tu mamali'i, inde sia tu Ne' Lembang bisa ni kutanai. Saba' anu, iatu Ne' Lembang tu KSP Marendeng inde wilayah cabang Rembon, Mama Limbong, sebagai tim inti. Jadi, ko ia sonda tomatua. Impatarru-tarru itu pura narintis tomatua te jomai. Termasuk ia Pera ke anu sebagai staf inde ia moni kutanai. Jadi la mipekutana-tana kumbara dikua mendadi anggota. Jadi kusanga umbai amo to jomai KSP Marendeng, kikua deni mani te bayanan kadang kita nasi inan-inanna. Tuara'kan lako kamu massola nasang, belanna to maluangan kamu ba'tengmi, to masinggung kamu karangan pa'inaammi. Manarang komi kamu massola nasang ma'pasipatu tana'. Malute komi kamu anggairi' ma'pasidumbu katonan. Pako kikua ke den bang di te mai tang la sipatu tana', tang la sidumbu katonan. La kikua ma'kada namanta'mo allo totemo. Tibukka'mo la tana padang. Tabainanni rokko la tana padang la manda' lan mangapi'na tana. Tapai'pinni batu mapipang, na dikua kita massola nasang dao te kuli'na padang. Manda' untarima passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna to tumampata. Kitole salian dio mai te ka'tuan sunga', Kurre sumanga' tu waktu dibenkan lako KS Pangaranna. Iya. Iya, jadi iamo to tu penyerahan santunan lu dio mai KSP Marendeng lako ahli waris, dan izinkan kami selaku keluarga menyampaikan ucapan terima kasih kepada KSP Marendeng yang boleh berkenan hadir pada saat ini menyerahkan santunan kepada kami. Sekiranya kasih setia Tuhan senantiasa menyertai kita semua dan penghiburan yang sejati daripada Tuhan hadir kepada kami segenap keluarga. Kita olapa kikua kurre sumanga' lako KSP Marendeng, tu karampoanta lan te allo totemo. Grupna te, grupna, grup Pangiru Malimbong. Sola Pak Luranna. Selfie, selfie. Iyo. Iya tu na makanya. Yang kubayangkan tu na sonda. Oh, na apa sih? Pura do te. Kan na gantung yo anu, Pak. Boko anu, pintu. Kalau tertutup pintu, pasti masuk. Tapi kan ini, oh. Tur, tur, tur. Di kiri. Cantik. Silakan. Sempit barangkali. Salama' sitammu lan te karampak kamasussan. Kua melo ke tarapa'mo, ta parandukki tu kamenomban pa'pakatana lan te mangarindo temo. Apa dolo te mintu kikua, tabe' lako Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, tabe' lako majelis la lanna te tondok la bu'tunna demi pira-pirainan. Tabe' lako torro ma'parenta. Tabe' lako torro indo', torro ambe'. La bu'tunna demi pira-pirainan. Sekikua tabe' lako mintu' kita sola nasang te rampo lan te rampak kamasussan. Na den pira-pira tu onoran la taposala lan te attu totemo. Yang itu pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Dan acara yang kedua, ibadah yang akan dibawakan oleh Bu Pendeta. Yang ketiga, penyampaian pertama dari pemerintah. Yang kedua, ucapan berlangsung kawan. Yang pertama, ketua atau pembina pemuda IMB. Dan yang keempat, ungkapan hati dari keluarga. Dan yang kelima, penjualan natura. Dan yang keenam, informasi dari keluarga. Dan yang ketujuh, istirahat. Na totemo la mentama ki acara ma'penduan, untuk ibadah diben kesempatan. Salama' sitammu mali' lan te Tarampak kamasussan lako kita massola nasang dalam iattunna la tanii menomba la umpeta'da pa'tunduan jio mai Puang, sitetena tu a'gan urrampoi te keluarga lan te inan. Ullendu'i tu iannato maikomi tarapa' ta mentama ibadah. Bersama-sama kita merefleksikan kehidupan kita atas batas usia manusia yang terambil dari kitab Ayub pada pasalnya yang ke-14 di ayatnya yang kedua. Bersama dengan segenap rumpun keluarga besar almarhum Bapak Epsan Boas Demmarua, sapaan akrab kita Bapak Agung. Firman Tuhan mengatakan bahwa manusia yang lahir dari perempuan singkat umurnya dan penuh kegelisahan. Seperti bunga ia berkembang, lalu layu. Seperti bayang-bayang ia hilang lenyap dan tidak dapat bertahan. Bersama-sama kita mengangkat pujian kita lan pittukna Te Maparri'ku, Angku Sae, O Puangku. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam sejahtera bagi kamu sekalian, kasih karunia-Nya menyertai kamu. Menyertaimu juga. Bapak Ibu, sidang penghiburan yang terkasih, bersama-sama kita mengangkat pujian kita, Yesumo To Maringke'ta. Yesumo to marengketa, langi' tu sitende'na, naissan tu tampak ulemu, tontongko massambayang. Nalambi' attunna la tanii urrangi tu diona sangtan kadanNa Puang Matua lan mai Sura' Madatunna. Maikomi mintu' keluarga masussa, rombongan sekitaran te tondok, ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang. Lan te mabongi totemo, o Puang, rampokan tu'tun dio oloMi, untanda bilangi iatu diona mamaseMi tontong Mipalempan tama a'gan katuoangki. Ullendu'i iate diona a'gan urrampoi te keluarga masussa lan te inan. Inang tontong kianga' massola nasang iatu diona pa'tunduamMi tama a'gan katuoangki. Susitu kitingayo lan te tarampak kamasussan, inang kianga' tu diona kadamMi, tontong dilesang tama a'gan katuoangki. Tu la mendadi kamatotoran lako mintu' rapu masussa lan te inan, la'biraka lako kami massola nasang tu rampo siba'gi ullendu'i te diona a'gan kamasussan. Dolo jomai la naparampo inde kaunan matutumMi, o Puang, marannukan kumua Kamu la tontong passakkei, denno upa' nama'din ma'kada-kada situru' pa'poraiamMi. Sakka'mokan, o Puang, la ma'perangi, lan sanganNa Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. KadanNa Puang Matua tu kupasakka' lan te attu totemo, lan mai Bating pasala' 3, atau Ratapan pasal 3 ayat 15 sampai ayatnya yang ke-26. Bating pasala' 3, angka 15 sae lako angka 26. Ratapan 3 ayat 15 sampai 26. Ma'pentallunna bating kamandasan sia pa'pakatana. Napede'mo kamapassikan sia napairu'mo apsanti. Nasuana ungkaru'tukki karangan, anna tappu' simpo tu isingku. Anna ti'tinna' rokko to' barra'-barra'. Mipasisayuranmo kasalamaran tu deatangku, tang kuissanmo tu kamauparan. Iamoto angku ma'tangnga' kukua, ta'demo tu kamatotorangku, sia pa'rannuangku langngan Puang. Kilalai dikka' tu kamaparrisangku sia salamba salaku, sia iatu mai apsantin sia rasun. Iake nakilalai deatangku tu ianna te, tukku bangna' ma'dosso-dosso. Inde sia tu la kupalan penaa, iamoto angku ma'rannuan. Belanna mintu' tanda pa'kamaseanNa Puang, anna tae' tasanggang. Belanna iatu mai kamamaseanNa tae' upu'na. Iake melambi' oi, ba'ru oi, sia kapua kamarulusammi. Nakua penaangku, Puangmo tu ba'gi mana'ku, iamoto anna ia kurannuan. Masuakan tu Puang lako to umpeagi, sia lako tu penaa umpeagi. Melo ke rapa' penai tu tau umpeagi kamakarimmananna Puang. Anginde to tu kadanna Puang Matua, kubasangki lan te attu totemo, maupa'ki tu tontong naben attu Puang Matua, urangi tu diona kadanna, moi raka talan kamapa'diran, ke tontong tatarima lan kamadiongan penaa tu kadanna Puang, ta tontong karitutui lan te katuoanta sola nasang. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, mintu' rapu masussa lan te inan, den misa' penanian lan Kidung Jemaat, tu tantu inan tatandaimo sia biasa tapenanian. Kidung Jemaat 388. Selamat di tangan Yesus, aman pelukan-Nya, dalam teduh kasih-Nya aku bahagia. Saya yakin kita semua yang hadir malam hari ini tahu lagu ini dan pernah menyanyikannya. Selamat di tangan Yesus, aman pelukan-Nya. Keluarga dan jemaat Tuhan, lagu ini ditulis oleh Fanny J. Crosby. Fanny, sewaktu dia masih berumur 6 minggu, dia terserang penyakit mata. Lalu dia dibawa oleh orang tuanya ke dokter. Tapi apa yang terjadi? Ternyata sang dokter salah kasih obat. Sehingga kedua mata Fanny justru menjadi buta total dan permanen. Tetapi sekalipun Fanny mengalami hal yang tentu sangat menyakitkan bagi dia, karena tidak seberuntung orang normal pada umumnya. Tetapi kata demi kata pada lagu Selamat di Tangan Yesus yang dia tulis di Kidung Jemaat 388 ini memperlihatkan kepada kita keteguhan iman dari seorang yang buta bernama Fanny. Di dalam kebutaannya, ia tetap melihat dan dapat menyaksikan kebaikan Tuhan. Dan tentu ia mengalami pengalaman iman yang luar biasa dalam hidupnya, sehingga dia mampu menyaksikan bahwa selamat di tangan Yesus, aman pelukan-Nya. Meskipun hal-hal pahit terjadi dalam hidupnya, tapi dalam pergaulannya, dalam hubungannya dengan Tuhan, pada akhirnya dia dapat menyaksikan betapa baiknya Tuhan dalam hidupnya. Susi duka to lan katuoanta sola nasang. Tantu moiraka na nenne' buda tu attu-attu kamapairan, hal-hal yang pahit nyata dalam kehidupan kita. Tetapi dalam iman kita kepada Tuhan, saya yakin pada waktunya kita juga akan menyaksikan bahwa tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Tuhan masih terus dan terus menyatakan yang terbaik atas kehidupan kita. Lan te katuoanta inan la tendang moto kumua, iatu kamapa'diran inan la den bang attu napayan tama katuoanta. Iatu kita rampo tu totemo, inan kusanga den nasang moto le tu diona dikua kamapa'diran. Kamapa'diran tu bu'tu ullendui ma'rupa-rupa a'gan katuoan tu tatingayo. Mai dengki tu rampo tu totemo tu mangka unnolai tu diona kamapa'diran belanna dakaran kande. Tang sirundunan tu dakaran kande tatingayoi. Mai dengki tu mapa'di' belanna bergumulki katuoanna anak-anakta. Dengki tu mapa'di' belanna pergumulan lan rumah tanggata, sola balitta. batang dikaleta. Tang dipokadamo to ke natampe'ki' te mai to tapakaboro' susi tu nalami keluarga tu totemo. Ullendu'i kamatean. Tantu mapa'di', mapa'di' tarasakan. Dan semua itu bisa menjadi pengalaman yang berharga bagi hidup kita. Bagaimana kita menyaksikan kasih dan kemurahan Tuhan tetap kita rasakan dalam semuanya itu. Tomatuangku sia siulu' sola nasang mintu' rapu masussa, pa'basanta ina' diona batingna Yeremia sola to Israel. Yeremia lan mai te pa'basanta massan duka membating, ma'bating, ya, meratap. Belanna narasakan naolai tu diona ma'rupa-rupa pergumulan. Secara khusus saat itu mereka meratap karena keadaan yang dialami di pembuangan di Babel. Banyak orang-orang Israel yang mati di Babel dalam pembuangan karena kekerasan hati mereka untuk tidak turut kehendak Tuhan. Buda tu to Israel mate dio Babel dalam perbudakan. Sia buda tu kamaparrisan senga', yang namanya ke to dipali', to dibuang, to, ya, ditahan. Tantu buda tu kamaparrisan naolai. Sae lako lan te pa'basanta lan te bating tu nangkaran Nabi Yeremia. Nakua, kilalai dikka' tu kamaparrisanku sia salamba salaku. Kilalai dikka' tu kamaparrisanku sia salamba salaku. Pengkamoyana Yeremia lako Puang Matua. Tu belanna lendu' kamaparrisan naolai sisola taunna Puang Matua tu iato dio Babel. Bahkan Yeremia mengibaratkan kumua iatu kamaparrisan naolai attu iato susi rasun ipo lan kalena. Nabutung tang pakulle liumo tu Yeremia untingayoi tu mintu' a'gan massan natingayoi sola to Israel attu iato. Apa lan a'gan kamabandaran, kamapa'diran tu natingayoi Yeremia sola taunna Puang Matua dio Babel. Nakilalai Yeremia tu diona kamasokananna Puang Matua, tu tae' naleluk-leluk lan mai katuoanna. Melada' tu Yeremia ungkilalai kumua, moiraka nalendu' maparri'na tu katuoan natingayoi sola taunna Puang Matua tu iato. Apa iatu kamasokananna Puang Matua, manassa ia tontong bang ia payan. Sia tae' bupu'na. Belanna kamasokananna ri Puang Matua, anna tontong matoto' sia batta' siapa tu Yeremia sola to Israel attu iato unnolai tu katuoanna dio Babel, moiraka naponno kamaparrisan. Di dalam situasi seperti itu, kasih setia Tuhan menjadi titik pijak bagi Nabi Yeremia untuk selalu berpengharapan pada Tuhan. Mapa'di' tu Yeremia sola taunna Puang Matua to Israel. Apa nakilalai kumua lebih dalam kondisi yang mereka alami saat itu, sekalipun mereka berada dalam keterpurukan, nakilalai kumua lebih melo tu ma'rannuan lako Puang daripada tontong bang lan kadosso inang, belanna natemme lu rokko ma'rupa-rupa kamapa'diran. Iamoto na lan mai te pa'basanta massan sia ma'bating tu Yeremia, massan duka sia na pakilala tu taunna Puang Matua. Nakua inde sia tu la kupalan penaa, iamoto angku ma'rannuan. Belanna mintu' tanda pa'kamaseanna Puang anna tae' tasanggang. Belanna iatu mai kamamaseanna tae' upu'na. Iake melambi' oi, ba'ru oi. Sia kapua kamarurusammi. Nakua penaangku, Puangmo tu ba'gi mana'ku, iamoto anna la kurannuan. Masokan tu Puang lako to umpeagi, sia lako tu penaa umpeagi. Melo ke rapa' penai tu tau umpeagi kamakarimmananna Puang. Maparri' tu katuoan natingayoi. Naparampo sia tu batingna pengkamoyana lako Puang. Pa naakui duka kumua iatu pa'kamase pa'kaboro'na Puang Matua tae' nabela ma'angge sia upu'. Melambi' oi, ba'ru oi. Iamoto namelo ke tontong ta'angkaran tu rannungta lako Puang Matua. Melo ke rapa' penai tu tau umpeagi kamakarimmananna Puang. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, pengalaman iman dari Nabi Yeremia ini, juga dari Fani yang menulis syair dari Kidung Jemaat 388 ini, juga kiranya menjadi pelajaran bagi kita bahwa tidak selamanya kesusahan atau kepahitan hidup membuat kita tak berdaya. Tetapi justru lewat kepahitan hidup, kita bisa melihat kebaikan Tuhan yang terus memampukan kita melewati semua kepahitan itu, semua kesedihan itu. Sehingga kita akan tetap berdiri tegar, kita akan tetap berdiri kokoh. Di ibadah penghiburan yang kedua, karena kebetulan kami hadir, kadanna Puang Matua mangka dipa'pakannaran lako mintu' rapu masussa kumua, manassa iatu tau tu umpopentilindung Puang Matua, Puang Matua tu tontong la ussaladanni pa'kamase pa'kaboro'na, moirakanna buda tu kamaparrisan, kamabandaran natingayoi. Tomatuangku sia siulu' sola nasang mintu' rapu masussa. Iatu tau matona' lan kapatonganan, iamotu tau tu bisa melada' dio mai pengalaman-pengalaman hidup yang silih berganti, serta mengamini bahwa tidak ada sesuatu yang dikehendaki Tuhan yang tidak baik bagi kita. Apa tu napapayan, nakaelo Puang Matua napapayan lan katuoanta, manassa iamo melona dio pentirona Puang Matua. Sekalipun kadang-kadang susah untuk menerima, susah untuk memahami, seperti anak-anak dalam rumah di tempat ini. Tantu nakua, tae' bang pattu kini. Ya, umpapayan pa'kaboro'ki tongan lako ambe', morai pakan, mamalling pakan tu tontong la sipakaboro' te ambe', sisola indo' lan te onganan banua, sisola mintu' to ma'rapu. Pako susimo to, tang kita tu tongan, tang pa'poraianta tu dadi. Mari mengimani bahwa apa yang Tuhan nyatakan dengan memanggil ayah terkasih dari tengah-tengah keluarga, itulah yang baik di pemandangan Tuhan bagi ayah kekasih, sekalipun ya berat untuk istri, untuk anak-anak yang ditinggalkan, untuk rumpun keluarga yang ditinggalkan. Banyak orang yang diberi pengalaman yang sama dengan keluarga di tempat ini, dengan pengalaman yang sama dialami Fani, dalam pendahuluan saya tadi dan juga pengalaman yang dialami Nabi Yeremia bersama dengan umat Israel dalam bacaan kita. Tapi tidak semua mampu mengimani bahwa dalam semuanya itu Tuhan tahu yang terbaik dan kasih setia Tuhan tak pernah berkesudahan. Iamoto na buda tu tau na temme lu rokko kamasussan, na temme lu rokko pa'di'. Tidak mampu belajar melihat bahwa sesungguhnya dalam kepahitan hidup sekalipun, dalam ketidakberdayaan kita sekalipun, sesungguhnya kasih setia Tuhan tetap ada. Kasih setia Tuhan tak pernah berkesudahan. Melambi' oi, ba'ru oi tu pa'kamase pa'kaboro'na Puang Matua tama katuoanta. Masa yang telah berlalu memang tidak dapat kita ubah. Tetapi masih ada masa depan, masa yang akan datang. Kesempatan yang Tuhan berikan tidak berkesudahan, tak habis-habisnya untuk terus menikmati kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Tuhan adalah setia. Kalau saat ini keluarga mengalami duka cita yang berat, tetapi ketika keluarga belajar untuk tetap berpengharapan seperti Nabi Yeremia dan yakin bahwa manassa tae' nasa'bianganki' Puang Matua untingayo te a'gan kamasussan. Tapatongan kumua tontong batta' matoto' tu mintu' keluarga, mintu'ki' sola nasang, la umpatarru'i te katuoan, moiraka na tae'mo te ambe' tasisolan lan tangnga-tangnga katuoan dan tangnga-tangngata sola nasang. Misa' tanda pa'kamase pa'kaboro'na Puang Matua lako keluarga lan te inan, randuk te ka'tunna angin dipudukna te ambe'. Ada begitu banyak orang yang menyatakan cinta kasihnya melalui kehadiran di tempat ini. Saya waktu ibadah kedua hadir, tatiro kumua, ya, ke sana penuh sampai lako teras-teras nani ma'rokko te mai to rampo umpapaya pa'kamase pa'kaboro'na lako keluarga. Tantu mintu'na to tanda kanassai kumua bagian dari penghiburan yang dinyatakan oleh Tuhan bagi keluarga di tempat ini. Malam hari ini ada tiga pendeta yang hadir menyatakan belasungkawa kepada keluarga. Kumua buda to umpakaboro'i te to memboko', buda to umpakaboro'i tu keluarga inde te. Dan karena itu semestinya terus menjadi pengharapan bagi Tuhan kumua inang moiraka na maparri' tu a'gan manassa natingayo keluarga. Apa pa'kamase pa'kaboro'na Puang Matua manassa tae' nama'angge lako keluarga lan te inan. Tidak akan berkesudahan dan akan terus baru setiap pagi. Dan karena itu, biarlah kiranya Ama Agung bersama dengan anak-anak, segenap rumpun keluarga akan terus berkata kepada Tuhan, dan napokada lako Puang Matua kumua, belanna mintu' tanda pa'kamaseammi Puang. Anna tae' kila sanggang. Belanna iato mai kamamaseammi tae' upu'na. Melambi' oi, ba'ru oi, sia kapua kamarurusammi. Nakua penaangku, Puang mo tu ba'gi manakku, iamoto anna ia kurannuang. Masokan tu Puang lako to umpeagi, sia lako tu penaa umpeagi. Melo ke rapa'i penaa tu tau umpeagi kamakarimmananna Puang. Salama' lako keluarga, lako kita sola nasang, umpatarru' te katuoan, den opa kamatulu-tuluanna Puang, secara khusus tu mangkamo taolai tatarima lan Yesu Kristus, tu belanna pa'kamase pa'kaboro'na tang ma'angge lako kita, mangkamo rampo umbawangki' diona kasalamaran, mangka unnolai tu kamaparrisan kapua, kumua nabengki' kasalamaran, nabenni kasalamaran te mai tomatuanta, tu mai memboko'mo lan mai tangnga-tangnga katuoanta. Moi na buda tu kamaparrisan tatingayoi, mabanda' tu kamaparrisan tatingayoi, tapi mintu'na to ma'din la taolai melo, belanna Puang Matua, Puang Yesu tu tontong la ungkaritutui, ungkarimmanni tu katuoanta, sia la umpamatoto'ki' untingayoi tu mintu'na Puang. Kurre sumanga' langngan Puang, tu belanna kamasokananna, na ma'din tontong umpaperampoanni tu kadanna, lan tangnga-tangnga te kamadusenan lan te inan, innopa'na tontong umpamatoto'ki' sola nasang. Amin. Sungguh indah firman Tuhan yang boleh kita dengarkan pada saat ini, yang senantiasa memberi kekuatan kepada kita semua dalam menjalani duka cita ini. Sidang penghiburan yang terkasih, tiba saatnya kita akan menyatakan kebersamaan kita pada saat ini lewat pundi kasih, menopang dalam pelayanan. Namun firman Tuhan senantiasa mengingatkan kepada kita sekalian, siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan Aku. Siapa yang jujur jalannya, keselamatan yang dari Allah akan Kuperlihatkan kepadanya. Amin. Sambil pundi kasih dijalankan, kita bersama-sama mengangkat pujian kita, hidup yang penuh berbeban dan terasa berat. Dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku, kelaparan. Massambayang. Inang mipemaranga tu mintu'na lingkana katuoangki, la iake matanakan, la iake masussakan, la iake parannukan, la iake tumangi'kanni. Susitu kipemaleso sola nasang lan tangnga-tangngana te pa'rapuan, pirang-pirang allomokan tumangi' masussa, belanna memboko' te to kipakaboro' sia to umpakaboro'kanni lan mai tangnga-tangngaki. Patontong duka kipemaranga tu mamasemi sia pa'kaboro'mi lako kaleki, tontong umpamatoto'kanni, tontong sisolangkanni, sia mipapayan to lendu'i kama'dionangki ren te kami sola nasang la kombongan pa'tondokan sia sisola to ma'parentaki torroan indo' torroan ambe' lan te tondok. Kima'din siangkaran melo, sipakaboro' sia situndu-tunduan umpalingkai te sara' kamasussangki lan te inan. La'bipi kipemaranga lan te bongi totemo kumua nang tontongkomi mamase sia liu kaboro' lako kami. Mipa'perangianni tu kadammi lako kaleki, Tu la kipomatoto' lingkanni te katuoan tu mipakamasean siapa lako kaleki undaranai te batang rabuk la umpasulei lako tampa rapa'na. Kipapayan lan te kamenombanki bongi totemo, tu tanda kasiulanganki, tanda kasipakaborosanki sola nasang. Sia kipapayan duka lendu'i te mai pa'pudi-pudian, dikua denno upa' na lendu'i to, la matoto'kanni sola nasang, la matoto' te mai anak-anakki, siulu'ki to balu sia mintu' rapu tanda kairi tanda kanan, na matoto' untingayoi te kamasussan pa'parakan lako te batang rabuk. Na tenmi to Puang lan te bongi totemo kimassambayang mati', belanna situru' kada rapa'na te mai siulu'ki sola nasang mintu' to ma'rapu, masiang melambi' la male dianta' te batang rabuk, la umpellambi'i tondok kadadianna lamunan lolona. Iamoto kitontong peagi tu mamasemi sia pa'kaboro'mi, mianta'kan lako tutunna lalan pasitoyangkan ma'rupa-rupa sakkalangan, na iatu kalingkanki sola nasang la lumingka melo lan pa'kaboro'mi naunganni kuasammi, na rampo marampa' lako tu inan kipempatui sola nasang, na inde to la kinii la umpopelayoi te batang rabuk, la ungkampai kasaeanna Puangki Puang Yesu, la umpamalimbangunni dio mai to mate. Kisoronganni tu mintu' katuoangki lan te bongi malillin, belanna mintu'na agangki lan nasang kamu lima kuasammi. Tae' senga'na tu kiposattuanan sia kiposande sangadinna nang kamu. Iamoto kisorongan tappui te katuoangki mati' kalemi, dikua denno upa' na lendu'i to la kinii tontong pemarangai tu mamasemi lan te katuoangki. Kiangkaran nasangmo, naangkaranmo to balu, naangkaranmo anak-anakki pia biung sia naangkaranmo mintu' pa'rapuan, tu kisanganna la kipomatana, ke untingayokan kamasussan susite. Sia kama'dionangki duka ren te kami sola nasang la umbaba pakatana lako kaleki lako te mai to masussa. Panalu jio ia mai kalemi tu pa'pakatana sundun lako kaleki sola nasang. Massambayangkan pamatoto'i te mai anak-anakki, pamatoto'i siulu'ki to balu, pamatoto'i tu mintu' le'to barra'na sia mintu' pa'rapuan, denno upa' na tontong situlak lan umparakai meloi te batang rabuk, la umpasulei lako tampa rapa'na, nanii tontong maleso kumua iatu to ma'rannuanan mati' kalemi, inang tontong mikaduttu. Na iake mangkai tu mintu' sara'ki lan te inan kasipakatanan, to ke pantan sulekanni, mati' kalemi kisorong katuoangki na kamu rinring pala'kan, la iate mai siulu'ki sola nasang tu torro lan te inan, la kami tu la sulena lako tonganan banuangki, pada-padakan umpeagi mamasemi sia pa'tunduanmi. Lan sanganna Puang Yesu kinii umparampoi te mintu' passambayangki. Amin. Sidang penghiburan yang terkasih, mari bersama-sama kita mengangkat pujian kita, Ya Tuhan, Engkau Perlindunganku. Sejak masa muda. Sidang penghiburan yang terkasih, terlebih bagi segenap rumpun keluarga besar di tempat ini. Pergilah, jalanilah hidup di bawah anugerah Tuhan yang senantiasa memberikan kekuatan kepada kita semua dalam menghadapi duka cita ini, dan terimalah berkatnya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Selamat di tangan Yesus, aman pelukan-Nya yang senantiasa memberi kekuatan kepada kita sekalian. Kita angkat bersama-sama pujian kita. Teman-teman, terima kasih karena telah menonton liputan DLP Toraja Channel di rumah almarhum Epsan Boas Denmarua di Malimbong, Kelurahan Malimbong, Kecamatan Malimbong Balepe, Tana Toraja.